Risaulah lai. Rumah gadang bagonjong ampek, di ateh janjang 40, nan di bawah aua tajungkang bapasa banto saisuaknyo. Hai. Sayang denai tadorong amek, nan bak mananai minyak angek, camehlah denai ka talendo. Alah, alah. Taserak juo makironyo ma oi, iyo lai ndeh, iyo oi. Ya, ya lah. Kalau lah dipasingkek dendang tadi tu, bah. Dipasingkek apo caro tu, Mak? Umpamo, indak didendang lai, dibaco se. Dibaco se lai. Kota Padang kalam bakabuik. Ha. Ari sadang pukua 10. Ha. Nampak Taman Siti Nurbaya. Lah bantuak iko cobaan iduik. Pemerintah acuah tak acuah, minyak goreng samakin maha, baa kati? Ha, itu, Mak. Itu nan manjadi persoalan awak kini ko. Yo, ko, ado, biaso, di lapau ko siapo bintang tamu, apo bintang kadai ko, alun tibo. Alun tibo. Bagai, ma ko lah. Ha. Jadi itulah nan manjadi persoalan di awak kini, Mak. Ha. Kok dipikia-pikia ko. Ha, dibaliak-baliak ko jarabaik, dietong-etong buah jari, Mak. Iyo. Bak pituah mamak tadi tu. Kurang. Kurang, Mak. Kalau dibaliak-baliak mamak jarabaik tu dicaliak kutiko tujuah, dibilang kalah nan salapan. Ah, tu. Ah. Itu lo guno, ado niniak mamak ko di sampiang tu. Kok kurang nan ka mancukuik, Mak, yo, kok sawik nan ka mambilai, Mak, yo. Iyo. Di ma si Udin tadi ini, Pak? Ah, iyo. Assalamualaikum, Udin. Waalaikumsalam. Iyo. Ko lamak dendang baduo jo mamak, Udin. Alhamdulillah. Basuo jo jak tadi mancari lai. Dari pagi ko mancari Udin, baru basuo untuak kini ko. Awak lah bajadi di kadai Tek Bainar, Mak, yo. Iyo. Nyo cari ka kadai Tek Nur. Yo. Ndak Tek Baini doh. Tek Baini pi dah lamo indak, Mak? Lah lamo mati. Iko kadai apo, Mak? Iko kadai Tek Ida nyo. Oh, iyo, Tek Ida. Jadi, bacarito, ambo gini, Udin, yo memang agak payah gini. Biaso kalau mamasan-mamasan, Mak Katik mamasan-mamasan, Udin kan langsuang ajo ambo mamasan. Iyo, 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 iyo. Ambo toke mah. Iyo, iyo. Toke sawit. Ah, iyo, iyo. Tapi padiah gini, sawit anda matui sakilo gini. Oh, iyo. Ha, padiah gini hargo sawit. 600 sakilo. 600 sakilo gini. Bantuak itu bana jatuah. Anan minyak indak jo turun, anan minyak indak jo turun, indak samo jo hargo sawit doh. Sawit Arago turun. Nan minyak arago maha juo tu. Ah, iko nan jadi masalah kini, ah. Jadi, kalau awak caliak bantuak itu, kadang-kadang kan ndak bantuak bapakai pamarintah awak iduik di nagari lain. Yo. Lah iduik bakatuak sorang-sorang sajo. Andaknyo kalau ado pamarintah, kan nyo tahu dibayang kato sampai alun bakilek lah bakalam bulan disangkok 30. Bagarak bareh di Piaman nyo tahu arago naiak sakali andaknyo. Kan bitu caronyo. Iyo. Di ateh andak alainyo itu. Tapi kini kalau bantuak itu bunyi, ambo kapatang pulang ka kampuang. Atau pakiak mintuo mah. Baa lai ko Katik, karambia mak ka lai banyak. Buek se lah minyak caro saisuak baliak lah. Ya. Ah, tu unggun di lakang rumah tu, buek minyak tanah. Ya. Iyolah sagalo maha sadonyo, minyak goreng maha, tapi carito si Pagai tadi. Ha, di koran Padang Express, Mak. Ha. Ambo caliak rupo iyo, wah. Nah, nampak. Harga sawit terjun. Ha, tajun bebas, Mak. Iyo, iyo, iyo. Ndak iko gambarnyo doh. Ndak. Ko urang ka tajun. Jalan ka tajun. Ko jalan ka tajun, Mak. Makasih harga sawit terjun ka harago Gambarnyo kan ado sabalah, berarti, ya? Ndak iko gambar. Ndak, ndak baambiak tu doh. Iko gambar sawit, Ah, iyo kan. Ah, ko tombo ko ciek ko, ko. Ndak baambiak tu doh. Kalau 600 tu ndak baambiak sawit tu. Ya, berarti ndak baambiak sawit tu doh. Upah mangaluan se labiah nak 1.000. Upah mangkeknyo. Iyo. Labiah untuang. Labiah. Ah, itulah. Jo pokok-pokok takadai. Jadi, itulah, Mak. Daripado apo, tando yang bodek toke biaso kan lai sagan tu. Kalau nak minum, dia tu dah sagan tu, Mak. Tapi baliak lah, Mak. Iyo. Iyo. Nyo jarang basuo sarik batamu, nak kato, Mak. Sakali-sakali. Ayo. Iyo. Disambuang. Jadi, Ma makanan, tu. Aku dek tando dek lama kini, Pak. Kok dek tajun bebas ko sawit mak, iyo sagalo saketek lagi kini. Dek urang kadai je lah diatur, barang buah. Tahu mana, Pak, batigo dah. Iyo, dah agiah se godok tigo, Pak. Cek sorang. Cek sorang. Iyalah. Jadi, baliak awak ka carito tadi. persoalan minyak samakin maha ko, iko iyolah agak lamo tadanga. Lah babulan-bulan. Iyo. Jadi, andaknyo Menteri Perdagangan ko atau Kepala Dinas Perdagangan Sumatera Barat ko, kan sato lo bapikia, antah lai bapikianyo, antah indak, baa mangko sampai anjlok sawit ko ka arago 600. Awak kan ndak tahu kini. Iya. Sabagai urang awam, sabagai urang kampuang, ndak nampak eksposnyo di koran apo nan alah nyo lakukan. Iya. Mesti kan nyo lakukan sesuatu. Kalau lah sampai 700, lado 120 ribu sakilo. Iya, 120 ribu sakilo. Bawang 64 ribu sakilo. Iya. A nan sawit turun ka bawah. Patang ambo makan di Ampera Tek Kasi. Iyo. Ah, lah maha ladonyo. Mintak lado sakenek so, ndak dapek lah. Kini lado kini bara sakilo? 120. 120. Bu Kadai, bara lado sakilo kini? Ah, 110 lah sakilo. Ah. Samantaro karambia sawit, 600 sakilo. Jadi, pengendalian harga dalam artian mencari balance dari sebuah hasil produksi masyarakat dengan produksi masyarakat berikutnya, ko ndak seimbang. Yo. Jauah bana malencengnyo. Wak caliak samaso dulu, Mak. Samaso dulu kito babalai-balai, bapakan-pakan. Mungkin dari sisi urang awak lamo, urang Minang lamo ko barajakan nan saisuak, Mak, eh. Yo. Baa caro mengkondisikan, maetong, maimbang-imbang arago, maraso-raso arago, ko lai ka tamakan di urang kini, di urang indak. Kan awak dulu babalai-balai, Mak kan mancibo. Oh, mancibo. Apak cibo, Mak, balai a namo ko nan di Tipuah? Balai Lasak. Balai Lasak. Iyo, balai, Pitalah. Balai Kamih. Balai Kamih. Balai Akaik, ah, balai iko baa strategi urang zaman dulu, urang awak-awak dulu, caro maatur masalah arago-arago ko dulu, Mak. Sahinggo ndak tajadi yang namonyo malonjak lah. Kalau dahulu kan banyak sekolahnyo. Nan partamo, maatur tanam. Ko untuak komoditas lokal, ya. Iya, iya, iya. Umpamonyo di nagari Batipuah sajo. Ado wali nagari jo niniak mamak, tamudo tanam kini, itu lado. Tambarain lado lo, a nan Sutan Sampono, kalau lado juo nan ditanam, berarti lado di lokal awak tu maha. Murah. Murah, karena nyo panuah stoknyo, di saatnyo itu. Di saat panen itu. Jadi, untuk berkesinambungan, diaturlah tanam tu. Maatur tanam tu, sebagian batanam bawang, sebagian batanam bawang perai, sebagian batanam lobak, ya, sebagian batanam kantang. Jadi, indak baburu-buru. Kini kan indak. Kini bakaja ka nan maha, ndak basiagak raminyo masarakaik di Alahan Panjang, kini bakaja mananam lado. Sosok mananam lado maha. Bantuaklah ka babuah bisuak so lado. Alah, bakaja tanam lado urang itu. Tapi anjuran pemerintah ya serupa itu, ndak, Pak, ya? Bah. Kalau lado maha, ndak usah dipusingkan, tanam lado gitu kan. Iya. Iyo, tapi itu kan klise. Tapi bagi cek Mak tadi, ditanam lado kini mah ndak buah bisuak. Tapi salamak-lamak bantuak ambo, Mak, karena ambo maraso agak payah di bawah ambo. Lebih lamak bantuak Dudin, usaho orgen, Mak. Ya. Jadi, antisipasi dari keluarga biasonyo. Ambo sangaik mandukung ciek program gubernur awak. A nan ambo dukung Sumbar Madani. Sumbar Madani. Apo nan Sumbar Madani? Dalam paham ambo, entah dalam paham gubernur, ambo ndak tahu dah. Yo. Dalam paham ambo, Sumbar Madani itu, anak-anak gadih di rumah tanggo tu nyo harus mambarasiahan pakarangannya. Seluruh kebutuhan harian ditanam di salingka rumah tu. Tanam limau kapeh siko, limau puruik siko, limau sundai di balakang. Mau dilubuak main turun sambuah bijonyo mah. Iyo. Di paga ketek di rumah ko, bisa sipadeh, langkueh, bawang perai, sagalo macam, sarai, kunik, ruku-ruku, sarai. Mak, eh? Indak mambali andaknyo lai. Iyo, iyo, iyo. Kalau nan gadih-gadih dengan pola Sumbar Madani itu, iyo, pasti dimulai dari keluarga. Iyo. Ah, kalau dimulai dari keluarga, alamannyo dibarasiahan, nyo buek taman-taman ketek, iyo, nyo gantuang buluah, diagiah lubang-lubang, agiah tanah di dalam, a nan bisa ditanam di situ. Berarti namonyo pemanfaatan kawasan lingkungan yang ado di sekitar rumah. Ah, itu nan Sumbar Madani itu. Sumbar Madani. Dan iko ko lah pernah dulu diprogramkan oleh Bupati dulu. Iyo, Bupati Agam. Bupati Agam. Iyo, jadi Oh, malah hebat tu. Nyo buekan lagunyo. Nan di laman, nan di halaman untuak dimakan. Nan di halaman untuak nan dimakan. Nan di ladang bawa ka pakan. Oh, nan di halaman untuak dimakan, iyo, nan di ladang untuak bawa ka pakan. Bawa ka pakan. Tapi baliak awak ka tadi baliak. Makonyo di Minangkabau ko dulu urang balaki ampek, balaki limo tu. Iyo. Nan ayah anak ciek. Jadi urang padusi ka balaki tu baa nyo mancari tambahan-tambahan pitih jo kondisinyo nan ado di rumah. Iyo. Satu contohnyo tadi mampaelok sabalik paganyo ko. Biasonyo mambali 40 ribu saminggu langkok, sabulan langkok-langkok ko, kalau nyo lah ado, inyo ndak mambali lai, tainda pitih 40 ribu. Ditambah anak ayam, induak ayam agak limo ikua, dibuek kandang di balakang. Anak baranak, induak baranak, batambah pancarian, taiso, tarsimpan pancarian laki saketek lai. Iyo, iyo. Jadi, itu sistim ekonomi nan amak pandang dari Sumar Badani, mulainyo dari rumah tangga. Sudah tu baru marosok kamari, ah. Raso jo pareso ko, ah. Kenapo raso jo pareso? Nan banyak urang awak kini, di dalam kajian, nan jantuang itu tampek ilmu, nan ati tampek iman. Dek ibu-ibu rumah tangga nan OKB-OKB, sadonyo bamasuakan ka ati ko, ah. Iyo. Oto rancak masuak ati juo, rumah rancak masuak ati juo. Tabuangan ATM-nyo barisi, masuak ati juo. Akhirnyo baku. Liver lai. Liver. Ndak ado tampek iman dah. Iyo, ndak ado tampek apo lai doh. Tampek iman ndak ado lai. Tampek iman tu nan taluang lai doh. Iyo, ndak ado lai. Alah sagalo macamnyo masuak ka dalam atinyo. Iyo. Itu nan labiah banyak sumbernyo di ibu-ibu, induak-induak, di urang padusi. Nyo ingin wah malawan dunia kini gitu. Iyo, iyo. Jadi, kalau dalam bahaso adaiknyo, larangan adaik kok ditampuah, sarak kok namuah malongkahi, narako juo tantangannyo, di dunia cupak tampeh, di akiraik antah bak mano. Jadi, sangaik setuju amak, kalau setiap masyarakat menghembuskan nafas, Sumbar Madani itu dimulai dari rumah tangga. Dimulai dari rumah tangga. Setuju. Setuju. Jadi, solusi satiok nan maha-maha kini ko, lado maha, minyak manih maha, di minyak kan bisa awak buek minyak karambia, Mak. Iyo. Karambia banyak, Mak. Iyo. Boleh dipiaman. Cuma, induak-induak kini lah barek tangan jo barek ketepong. Nyo ndak amuah kureh doh. Nyo instan. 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 Padahal solusinyo, ha, bialah kok sagalo maha, iko maha, itu maha, sabagai itu, bialah nan mangurus pemerintah. Iyo. Baa supayo capek. Nan awak salaku masarakaik badarai, awak salaku baa, diganti lai, dicibo-cibo lai, bukan barati malarang nan babungo, ah. Iko nak bungo kaladi nan saleba-leba, saleba tampi nan. Oi. Ado kamanakan amak babaju merah nyo tibo pagi tadi. Urang Surian, urang Lolo. Yo, yo. Itu lado kambuik ndak tangguang lamaknyo di kampuangnyo tu. Lado kambuik. Iyo, lado kambuik. Lado kambuik ko di laut tu. Bantuak tomat. Kamu tu, kadang bukaki, kadang-kadang. Tu nan adonyo di Aia Dingin, di Ampuah, di Lolo, di Surian, nah, tu banyak sinan. Yo. Ndak sagak lamaknyo raso doh. Yo. Jadi, awak setuju jo sampai Mamak tadi, Duden, bahwasonyo memang pemanfaatan kawasan lingkungan rumah sebagai, kok bisa lah, kok tomat kan murah tumbuahnyo, kok lado murah tumbuah, dan dijamin lo kesehatannyo dibandingkan dengan lado-lado nan diimpor ekspor. Alun tahu pestisida, alun bisa muka pestisida tu ah. Bisuak bilo ado kesempatan, bajalanlah ka rumah Amak. Amak selalu mananam antimun 10 incek di suduik paga. 3 minggu jo lah babuah. Iyo. Amak makan sayua antimun, ndak mambali Amak lai. Nan untuak ka dimakan samalam, sato lo magiah urang. Iyo, iyo. Kalau 10 batang, ciek rumpun tu 10 batang tu ndak masih agak naiaknyo tu. Iyo. Iyo, iyo. Ndak tamakan lo dek awak sorang tu. Jadi, kalau solusi untuak urang nan manggaleh model iko ko, Mak, nan lado maha ko, apo banyak se samba nan bagulai-gulai lai. Kan lado katiang banyakan. Lado katiang banyak. Naknyo padeh tu. Lado kutu tambah. Aduh. Berarti kini kalau makan, kalau makan bisa di kadai nasi. Kalau dulu kan banyak tambuah cek dah, kan nyo tanyo tu urang kadai nasi tu. Ya. Tambuah kariang atau pakai lado ko dah aja. Kalau kini pasti ndak tanyo lah kan. Pasti nasi sini lagi lah. Ko aja. Dek minta apo kodok dan goreng tu ah. Tahu mana apa tigo je nak katandok ke urang labiah di duo dah cek ada ke katigo. Jadi, kalau awak ino-inoan, ajaran induak-induak saisuak, mandeh-mandeh saisuak terhadap anak-anaknya, Itu kan di umur 17, 18, si ibu lah bicaro. Nah, kau lah mulai gadang, nak. Ketika anak sudah beranjak ka datang bulan, kau lah mulai gadang, nak. Kau ka dicaliak urang. Jadi, baa, Mak, paubak-paubak alaman lah. Diaja anak mambarasiahan alaman. Kini, anak diaja main HP. Pernah salah seorang dunsanak ambo, ambo cubo mananyo, maagiah pituluik ciek, karateh salai. Ya. Bara kali kau bisa mamakek HP ko dari jago lalok sampai lalok baliak? Satiok maambiak HP, tulih garis-garis luruih bantuak urang maetong main bola, main voli jo. Nyo cubo kiro 119 kali. Dari mulai jago lalok subuah, Ya. sampai nyo lalok, 119 kali maawai HP sahari. Ya. Cubo bayangkan rusaknyo iko. Kalau nyo pertahankan nan 119 tu dibagi duo, ado 60, barangkali licin alamannyo. Iyo. Kalau barasiah alamannyo, barasiah alamannyo, ndak babulu alaman lai. Iyo. Kalau anak gadih kini, alamannyo babulu, nyo ndak biaso, cuek sajo kondisi bantuak itu. Mestinyo halaman tu kan bersih, awak ka dicaliak urang, satu. Nan kaduo, kebersihan itu kan bahagian dari iman. Ya. An-nazafatu minal iman, ya, Mak, ya? Ah, tu ah. Kini itu ndak terjadi di rumah tangga ni. Banyak hal-hal nan harus awak, baa namonyo ko, walaupun saling berkait, ya. Anak-anak hari ini, nyo ndak bisa manjago guno pakaian panutuik malu, atau pakaian itu nyo anggap tubuah baju sajo, Ya. Intelijensinyo. Pakaian nan pola pikir, pola iman dan sagalo macam tu, nyo berlaku di tangah rumah tanggonyo, di halaman rumahnyo, tu tatutuik malu keluarga andaknyo tu. Ndak balapeh-lapehan sajo. Baa manutuik malunyo, ya jago mamak. Patuik duduak mancangkuang, awak mancukia rumpuik, janlah mancangkuang, mancukia rumpuik, pado nampak aurat awak di urang gitu. Ya. Itu kan manjago malu marwah mamak, marwah induak dan ayah jo sagalo macam. Iko kan memang kalau amak caliak jo dunia kini, kalau bantuak suto kusuik. Baa suto kusuik, dirantang ndak salasai, dicukia ndak namuah tangga den. Rasolah pesimis awak. Baliak ka nan tadi. Patang ari nan lapeh, kami bacarito di pado satu tampek, baa sagalo macam tetek bengek tentang harago ko, ah. Akan kadang babaliak urang ka nan lamo tu. Bari maaf amak ya, bukan amak ingin mautik-utik masalah lalu. Ya. Ayo santiang jo Suharto leh. Suharto dulu kurang bareh, nyo buek kolong pencapir jo sagalo macam surplus bareh. Tapakiak tukang tempe jo tukang tahu, nyo buek swasembada kadele ko sagalo macam, Ya. Perintah tanam, lahan tandus ditanam sagalo macam, surplus kadele. Tapakiak urang jo jaguang, nyo atur lo pananam jaguang ko, malah sampai diramu, diciptakan jaguang duo tongkol sabatang, balabiah lo jaguang ko. Jadi, awak ndak tahu kebijakan KDH-KDH di nagari surang-surang. Kepala daerah-kepala daerah, katakanlah di Sijunjuang jo halaman nagarinyo nan sangaik laweh, baa lo kebijakan KDH ko dianggap, amak ndak tahu amak. Apo tali satunyo tu untuak pengembangan, apokoh sekadar maabihan aia dalam galeh, atau mancari manambah aia dalam galeh ko? Dapek kue pitih dari pusat takah saikua, itu kan aia dalam galeh, amak analisanyo bantuak tu. Bisa ndak KDH-KDH ko manambah aia dalam galeh? Ya. Sabalun dipaian ditambah aia dalam galeh ko dulu. Kini maabihan aia dalam galeh se agak sulik jo. Jankan manambah lai. Iko kan sangat penting bagi, apo lai bagi masyarakat Minangkabau. Untuak mengatasi sembilan bahan pokok iko, kalau dulu namonyo sandang pangan, nan sandang tu perlengkapan rumah sagalo macam, jo nan ka dipakai, pangan iko untuak ka dimakan. Iko kan paralu kajian basamo andaknyo. Kajian basamo tu untuak menyejahterakan masyarakat ulang. Ya. Satu contoh ya, ketiko bukan amak mamangga lo doh. Katapiang. Katapiang tapi lawik ko, Mak? Iya, buah katapiang tu. Buah katapiang itulah diteliti dek salah seorang mahasiswa amak di Amerika. Lebih hebat dari seluruh kadar minyak nan ado. kolesterolnyo, sagalo macam efek sampingnyo tu ndak ado. Ah, di awak katapiang tu bacak campakan sajo, ndak pernah lo pemerintah mariset atau manyuruah urang mariset, mambudidayakan, baa supayo katapiang tu labek buahnyo. Kenapa bagantung jo sawit? Manuruik Amak, katapiang lebih hebat, bersahabat dengan lingkungan daripado sawit gitu. Ah, kan kalau diplasma, ndak plasma doh, dibudidayakan, baa maransang buah katapiang lebih banyak, tanamnyo tanam 2-3 meter, atau baa tu. Ya. Kalau tanam 3 meter, berarti satu satangah dahan kamari, satu satangah dahan kamari, lah tamu dahannyo. Buahnyo bulek-bulek, amak se sato makan buah katapiang kek kacik-kacik ah. Tokok jo batu tu raso kacang raso. Ah, kecek urang mahasiswa mah, itu santiang untuk ubek. Antisipasi kolesterol, gulo, sagalo macam, itu bagus bana. Apolai terhadap asam lambuang. Berarti sehat mak sampai kini ko di buah katapiang ko, buah katapiang. Berarti satu perlu makan buah katapiang. Beko konsumsi juga ka sinan lai. Ya. Jadi, Dudin, mungkin banyak cerita kito jo Mamak lai, bah, tentang masalah pemanfaatan tentunyo di Minangkabau di dulunyo, itulah diatur. Bahkan lah diaja ka anak-anak mudo sehingga ndak memiliki ketergantungan doh. Hal-hal ketek bentuak lingkue sepade kan bisa di lingkungan rumah, oke. Sehingga ndak tapakiak pasal doh maha doh. Betul, betul, betul. Kini kan ibu-ibu nan ado kini, kalau awak mancaliak kan lebih suko instan. Yo. Bali saketek, ka lapau saketek. Nyo ndak namuah bakureh lai tu. Kenapo nyo ndak namuah bakureh? Ibu-ibu muda hari ini tu baliak ka carito babarapo tahun nan lapeh. Yo. Nyo lah disuokan dek ayah induaknyo maagiah pitih. Kalau carito awak saisuak, kalau anak dakek meja makan, latakan pitih dakek tampek tidua. Anak dakek tampek tidua, latakan pitih dakek TV. Atu gunonyo, supayo nyo bisa bakureh pagi tu, baumua 4-5 tahun nyo lah bausaho mandapatkan sesuatu. Lah sampai gadang nyo namuah jo bakureh lai, ya. Jadi ndak, kalau minta pitih langsung bagian, alah, tangan, eh. Oi, kini bara transfer, sudah papa transfer selesai. Jadi selesai. Ndak ado usaho nan dilakukan. Ndak ado usaho. Yo, kalau dulu kok maminta, ndak sabanyak kandak, ndak sabanyak kandak. Iyo, minta 100 diagiah. Ah, agiah 25. Agiah 50, 75. Iyo. Salawe, kalau kini ndak, bara nan diminta labiah dari itu dah diagiah. Minta 1.000 diagiah 5.000 dah. Iyo. Alah, papa transfer. Udah papa transfer. Iyo. Sehingga kemandirian, raso untuk bausaho tu, ah, di situ mungkin yang akan bom. Jadi, mungkin tu, Duden, awak ado urang mangaleh lua nyo. Iyo, ndak, kopi awak dulu dibawa dari etek Bainar ko, setek lah, katibo kopi, iyo. Etek Bainar, Pak. Lah tuka dah urang kali lah. Tek Bainar. San kopi lu, Tek. Jan kama-kama sanak, baliak sasudah iko, sasudah Tek Bainar mantan kopi. Ah, diulang sadulang lai, padulang ameh di bangko, diulang sajambang lai, panyambuang curito nan taputuih tako, nah, Mak. Iyolah. Jadi, lah samo kito danga dari mamak awak, bahwasonyo memang tak paralu lo takajuik-kajuik dari kini tu. Sehingga, tapi yang harus awak siapkan untuak ka mukonyo adalah antisipasi. Alah, mah, jan barek ikua lai. Iyo. Ah, mangarik lai. Mangarik lai. Kalau awak cadiak, hutan laweh, karambia banyak, sagalo macam banyak. Jadi, menyikapi itu, bausaho sabananyo. Karambia anyuik se ndak takampuang-kampuangan urang kini. Iyo. Kalau barumah di tapi batang aia nyo. Iyo. Lah bisa jadi minyak tu. Iyo. Cuma kan mau apa tidak mangarajoan satu, nan kaduo, fatwa nan dari Gubernur Sumar Madani itu, lah amak cubo alih-alihan jo urang lain di kampuang-kampuang rancak. Tapi, apakah bupati, wali kota menyikapi dengan pola yang sama? Ah, iko nan alah ado sinkronisasi dari fatwa bupati, fatwa gubernur ko manjadi fatwa bupati atau baa. Iko kan ndak lo bisa dikontrol dek awak. Jadi, semogalah, mudah-mudahan kok ado gak sorang baduo pengambil kebijakan tu nan manonton awak ko, eh, nan mancaliak Padang TV ko, ah. Mudah-mudahan tergugah lo nyo perasaannyo, baa nyo antisipasi di nagarinyo sorang-sorang dengan kondisi nan bantuak itu. Sabab, di amak kalau bakecek-kecek urang, murahnyo sawit di amak ndak ado masalah. Iyo. Baa ndak ado masalahnyo. Nan kayo tu sia urangnyo? Iyo. Ingkasi Raya. Iyo. Anyo nan Baratuih ribu hektar nyo punyo sawah. Kok murah nan nak nyo abih lah. Tapi kan bukan itu mukasuik awak. Kalau nyo rancak harago sawit ko, harago minyak bisa ditekan, sawit normal. Harago minyak normal lah. Bisa turun lah. Karano produksi sawit melimpah, tentu harago akan turun. Atau antisipasi nan lain. Apo awak cari minyak-minyak nan lain dari kebijakan Pemda di kabupaten kota ko, bisa ndak mancari minyak-minyak nan lain untuk antisipasi? Jaguang bisa jadi minyak di urang, di awak bako indak? Atau tamasuak katapiang tadi, di urang bisa jadi minyak, di awak baa? Atau kan banyak tumbuh-tumbuhan yang mangandung kadar minyak nan lain, nan bisa diantisipasi dan kemungkinan bisa dibudidayakan gitu. Jadi inovasi lah tadi. Inovasi lah, ya. Inovasi. Kreativitas dan inovasi. Yang harus bangun lah. Jadi, makasih banyak, Mak. Oh, kan lah tukak lo mangana kami, ya, Den, Mak. Nan mudo-mudo. Yo, yo. Kok ndak kami kan rencana yo ka batahan jo usaha orgen ko rencana. Yo. Dia mah orgen ndak jo masalah. Tapi kan nan jadi masalah orgen tu kan di antaro nan amak caliak tu banyak penyanyi-penyanyi orgen tu berbaju nan indak sanonoh tu. Iyo, kalau iko betul. Lai sopan, Mak. Lai sopan. Namonyo orgen syariah. Oh, orgen syariah. Apo namo orgen syariah tu, Den? Mitra Syariah. Ah, Mitra Syariah. Kalau ado dunsanak nan di rumah nan ka maundang-undang, bisa langsung kontak En Bagai. Ayo, kontak je En Bagai. Namonyo orgen Mitra Syariah. Jadi, bisa live musik e langsung, cukuik sadola yo. Kalau promo setiap. Iyo. Mambayia deh tu, Bang. Mambayia mitra ko. Jadi, Den. Jadi, siap. Ah, sepuh sanak ado, Den, ah. Ah, jadi itulah perbincangan kito sanak. Jadi, kesimpulan dari ota di lapau kito dalam program Duduak Basilo kini ko, sebenarnyo awak di Minangkabau ko sebenarnyo, istilahnyo urang Minangkabau kan diberikan kelebihan pemikiran namonyo. Titik khatulistiwa lo. Iyo. Khatulistiwa. Sadonyo musim ado di awak. Sadonyo musim ado. Sadonyo tanaman bisa tumbuah. Iyo. Apo lagi dek awak surang, urang ado cibo. Jadi, sebenarnyo ndak ado nan perlu dikhawatirkan, ndak ado perlu jadi satu kecemasan dek awak. Nan penting awak, baa namo tu, jago lalok tu manggarik lah namonyo. Ah, jago lalok manggarik. Laweh tanah di muko rumah, nak ditanam lado agak duo batang, ya kan, sarai agak sarumpun. Palua tabik badan sehat. Ah, palua tabik badan sehat. Kan indak, tunggu lo covid tu, suruah jamu dari pemerintah, baru bajamu. Mudah-mudahan lah perbincangan kito kini ko di program Duduak Basilo ko manjadi suatu nan inspirasi dek awak. Yo. Kreativitas awak muncul, ide-ide awak tumbuah, pokoknyo apo pun jadi persoalan di awak di dalam kehidupan ko. Salatih-latih buruang tabang, Ya. patah sayok tabang baranti. Oh. Ndak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam kami sudahi. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.